üks, kaks, kolm, neli, viis. Kes ei jopati jopp? Kui on olemas patta, või? Rapaf. Kes ei jopati jopp, kui on olemas patta, või? No ära paffi jopp, sellepärast, et Türil on ainult üks pood ja seal on pantat ei püüda, seal on ainult japa. Spraiti seal ka ei ole, nad joovad ainult kellut. Neil on ainult see kola pomm kahe liitrine. Tere, ma tõmban peldikust teil kõige munnid suhu. Ma ikka imendan täiesti tühjaks ära.